balaku bisa, kapayapan, kapayapan ku man. Salamat, atiu ko kanaku, kabalayan a tinipun na paglasang king maigit a miras, ing anti kaniting kapagayan, nung ala kang mayap a kapagsadyan king kekang atiung kasasarilinan, maigit ya man datang keka ing kapanganiban, king ala kang kamalayan at kabaluan, uling e me tela ing kekang kasasarilinan. Makananu na ka man, o atiu a maigit, ngaku na pin ing atiung abak a maranun panimula king kanakung binungad king kekayung malayarapan. E yu sasanayan king kekayung malayarapan ing balang kataung antimong manenayang anting makalukluk ya i Kristo king kekayung piyarapan, uling ing panaun yu maigit neng aliwa king kasalukuyan. Makananu ing ati kung kabiasnan a kanakung dadala king atiung kaorasan? Mayap ne ing atiung mayagap kesa ketang alang kayagapan, nanu ya man ing panganib nung ala yang kapagsadyan king kayang kasasarilinan, nanu kaya ing mayap nang tanggapan king kayang piyarapan? Angga kapilan ing bage a manatili ing tau ketang maging kaburian na, a antimong ing maigit atiu pamiyain king kayang kasasarilinan, ing maigit atiu agkalub. Ala suyung ati kung disan, maigit man king atiung aldo napun anti kaniting kabagayan, mapali la man ding kanakung bibigka kekayu, e la anti kaburian ku reti, uling itang metung a Dios yang atiung magkalub kekayu. Kapalad na ning balang katau kekayu, ing atiung sabla a akakit, ipagkaluban nang kayu. Ing atiung kakulangan karing kabagayan atiu kayaduanan, miririnan kayu. Ding bage atiu kukulayan, mipakibatan kayu. Dapot pasayangnan yu naman, e yu naman anting aklukan king kayang banal a yarapan itang kayang maigit atiung maging ganakana. Wa, king kasalukuyan anting napun maging lugud ing kayang parapat, dapot metung ya mu atiu king maigit a kaligtasan a liligtas na kayu. Dapot ikayu karakal-dakal yu ing bage atiung makaras king panaun kekayu, dapot ing maigit atiu maigit kaya panenayan, magkulang ko pa. Nung siyasatan yung maigit ing atiu kekayu, idala ke king atiung pamagalan king aldo napun a kanaku pinakka king kekayung buntuk na ning kekayung kakarinan. Nung maigit ing magbulag-bulagan o atiu ing maging bulag, dapot kalagu na ing atiung makasaklala king kanakung pamagsimpatya manibat king aldo a napun anggaman ngeni o king abak a maranun, dapot ding mitalang bulag o magbulag-bulagan, dakal ku pa akakit karing magbulag-bulagan. Ninu kaya anti kareting maigit tutukayan ku? Ala kung maigit pipintasan, uling balu yu at balu yu itang kabagayan nung ninu ikayu, nung bilang magbulag-bulagan kayu. Nanu pa ta ing magbulag-bulagan, daramdaman na no ring anting amanu, atiung makakayap kaya, e no pa maigit agagawa, e no pa maigit ume keni, ume karin, nung taimtim neng yarap ing kekang sarili, e na ka sa atiung magbulag-bulagan. Dapot ing maging bulag a tinanggap, Lalakad ya man at kakapkap ing dalumdum, dapot ala yang asusumpungan ketang kamagayan, anti kaniting bage at ing kayang lakaran, uling maygit ing maging bulag a kayang lalakaran, balu na't balu na. Atin yang talataid, atin tataid kaya. Ika kayang atiu ing magbulag-bulagan. Mayap kayang tayran na ka ning kalupa mung atiu, kalupa mung magbulag-bulagan. Talasu yung makaramdam ding bage anti kareti, e na ka maygit tayran ding kalupa mung magbulag-bulagan. Uling ketang kamagayan atiu keka, atiu kaya, maygit masala at e patanggap ku ding bage a kareti nganang mangamanu keka, dapot marayu lang anting gewa mu. Akumput me kaya ing bage a telaga na keka. Dapot wa ing material nung ibili me ing anting bulag. Maygit ya man ating maging tukud king kayang pangabulag. Dapot king kayang dapat, dakal ya pa sasaklala. Nanu ing buri kung sabian? King kayang pangabulag king material, anti yang mamagpalimus karing kalupa yung tau, dapot banda na karin nung bulag ya karing pangamanu, anti yang magpalimus king kakatas-katasan. Akakit ne ing bulag ya, dapot e ne anting pibatan, uling balu na, dalumdum ing kayang dasan, dapot uling mayap ing atiu king pusu na, masala neng lakaran at lambayan ing kayang lalakaran. Talasu yu ing kabiasnan a mitala kekayu. Dakal ya pa atiung buring sabian ing maging bulag at ing magbulag-bulagan. Dapot nung atiu ing kekang maygit a akakit at babasan king Santong Kasulatan, e me atiu kukuanan ing kekang maging dapat atiu king Santong Kasulatan. Nune pa naman, ing kekang dapat, karin me ipalino, karin me ilarawan, nung metung kang bulag, makananu meng paralanan, nung metung kang bulag, at lakaran me ing kekang lalakaran. Talasu yu, ing dakal pa atiung maygit papagaralan, ikabaye pa ing atiung pamagaral kekayu, kabang ing eskwela, kanan ing bie, atiu ya pang makabuklat kekayu. E ya misara ing bie eskwelahan, kabang atiu pang magkulang ing kekayung pamagaral. Saliksikan ye pang atiung mayap. Wa, ing kekayung kabiasnan, anting tatakmus kayu king Santong Kasulatan. Lunto yang maygit ing bulag atiung makatala king Santong Kasulatan. Makananu ne man itang marake kayung dapat, ay ating kapatutuanan king kekayung sarili. Dakal ing maging lulwal king pakakak a dakal la ring bulag. Atin naman magbulag-bulagan, minuna nung atanggap ding maygit atiu kayu. Dapot banda na karin, maygit ya pang migbulag-bulagan, miras itang kayang pangabulag. Menakbag ya atiu king kulkulan kesa king bulag a lalakad king dalumdum. Ing king dalumdum a lalakad mipasalan ya. Dapot itang lalakad a magbulag-bulagan, ala neng kaligtasan, uling anti yang menyalikut ketang kabagayan atiu kayu. Liguran at talasu yu ding bage atiu bitbit ku king kaorasan. Ngaku na pin kekayu, e ku maygit paitas ing abak a marani. Sinimpatya ku itang bage a mibibigka kekayu. Uling ing panaun nung maygit king binlang anting napun, atiu ne king mapali king kekayung kaorasan. Ing buring sabian maging panaunan na itang bage atiu na kekayu. E na ko atiung magpabaya, ngaku na pin kekayu, ding dapukanan, parati yu lang ating kekayu iraraku. E magkang datang ing aldo at kekayu kailanganan ye, karin ye atiyung gagamitan, kalang ya ne pala ing kekayung iyarapan. Liguran a talasuyu, kayanakan atiyung ing kaorasan agimpanan ing tungkulan. Uling atyu ko pa king kekayung pangayanak, kayanakan man atiyung susulung at pasulung nang dakayu. Wa, ketang maygit a kekayu babalangpat, dapot maygit ye pang timtiman ing atiyu king kasalukuyan. E ko pa man mekapanari, e ko pa man mekasulung king banda na karin, atin na ko na naman maygit babalangkas anting bale. Dapot mayap yu pang anting apusan da ding kekayung kapatad, kekayung mumuna ing mayakit ketang kabagayan a ikasulung yu. Wa, king kasalukuyan, mayap naman atiyu kekayu gagabayan da kayu. Dapot mayap atiyung pagmasan yu nung ninu ing maygit ning kapatad na ning kakarangan a iti. Nung arapat yu mu, ila ing lambayan yu. Nung ketang banda a maygit kekayu pamagaral, mitipun-tipun anti kaniting kabagayan, lunto ya't lunto itang bage atiyu mumuna karing kabiasnan kekayu. Lunto na ning kayanakan, maygit kang atiyu ing kanaku pamagaral, maygit ya man ing abak a maranun, mebalangkat ya man ing atiyung pamanipun, dapot anti ke mu inulitanan, uling dakal la ding maygit tinanggap, tinamu ing pangabulag da. Dapot mayakit na sa ing bage atiyu pangabulag da king karelang dapat. E mu ketang maygit atiyu ing kabiasnan king letaran anting libro a makasulat. Iganat de king karelang dapat. Mera nung nanu ya ing atiyu ay pangaku mu king banal kung arapan. At migit isulung na baru-baru a kaya nanu migit ing pangaku niya kayung maniwala. E ku migit mangaku, nune daptan ku naman pu ing sablang bage a makasaup kekayu, lalu-lalu na pu nung ing daptan kekayu kayatuan at ing kekayu iyarapan. Bang kanita pu, ing maygit a magbulag-bulagan a kalupa king kayanakan, makanyan na nga pu mipaslagan na king kekayung salang ipagkalub kekami, at kanita makanyan ke pu miyabe-yabe man king kekayung iyarapan. Salamat nang atiyung dakal sa atiyung neng gampanan ing maygit a kaku kayaduanan. Nung metung kang atiyung maglutu king material, metung ya ing atiyung sangkap a kekay dala. E ya laganas miyayaliwang sangkap, uling e ya mitud ketang mayap yung kaburian. Itang maygit atiyung sangkap king mumuna, ya ing kekang mayap a gawan, katuliran a mayakit keka, katuliran a mayakit king dapat, katuliran ketang maygit a parapat na kekayu, alang maging baluktut nanu pa man. Uling ing tau king kasalukuyan, ing kabiasnan na atiu king mitatas ya king antas. Dapot nung maygit a makayatsu ya a pailalan ketang bage kabagayan a kayang tatalanan, maygit matulid la mu ding bage a makayatsu kekayu. Akakua mu la. Salamat nang atiyung dakal. Malamparan ya pa ing kabiasnan atiu kekayu. Makaramdam atiyung bisang ku, makatua man o ikayung kayanakan. Ing pamagaral kabang ing eskwelahan na ning bie, e anting misasara kekayu, samantalanan ye. Nung makananu la pa detang sasaliksikan yung pamagaral, pakikuanan yu pang saliksikan, uling tune lang makayatsu ren, tune lang mayakit nung mayap yung daptan at saliksikan king bage atiu kekayu. Salamat nang dakal. Maygit naman atiu ing kalablaban, ay anting api ding amanu. Dapot e na ko man atiung mapupud king lablab na ning api, nung balu yang paralanan, patdan ing kekayung piyarapan. Mabayat la man anti kaniting kabagayan, mataram la man ding ati kuyung kabiasnan, dapot ay kasulung na ning balang katau kekayu. Uling king maygit atiu babasan ye, atiung gaganap, pikikuanan king kabiasnan king Santong Kasulatan, maygit manenaya ya king atiung dapat pamirapat-rapat a pakit yu ipalkas king kalupa yung tau. Ya ing tune mayakit a tune lalakad king dalumdum a mayakit yang bulag, tune bulag king kayang banal a yarapan. Salamat nang atiung dakal. Liguran at alasu yung makaramdam. Miladlad ya pa ing atiung kabiasnan a yan. Uling maygit pa, aliwa ya pa ing maygit a pagaralan yu, ing magbulag-bulagan, o ating bulag a tune king kayang dalumdum a lalakaran, mipasalan yang masala king kasalukuyan, nung iti taimtiman neng ikapa ding kayang maygit a maging daptan king kayang banal a kaburian. Salamat nang atiu, minugit a buntuk ning kayanakan, nung makananu kang atiu, iniwaran ku, maygit sa keka la mumunang mipalkas ding bage kabagayan atiung pepabalu ku king kaorasan. E mu na atiung panenayan ing datang ing bukas, maygit ika ing atiu, nung makananu ing makapangaku king balayan a iti, maygit ya man atiu keka isaplala mu itang kabiasnan, lalu na king kasalukuyan, ati ka pa, material ya man o espiritual, gagabe ku atiu king pamalale king kekang piyarapan. Salamat nang dakal, binye ko ring anti kaniting kabagayan, minugit atiu king tinalan, ati mung kekang likuman a pisabian-sabian ye, nung makananu ya ikasulung na ning balang katau kekayu, sa ketang sagabal kekayu, lakwan yu pa king atiung kilwal ding bage atiung tatalanan yu. Ing Santong Kasulatan, taimtim king kekayung pusu, iya pa ing kekayung maygit daptan king kekayung pamiyarap, pamanipun king kekayu pamiyain king banal nang arapan. Ikwa mu la ding kanaku keka. Salamat nang dakal, itakda me ing atiung ayan. Bang king upayang bayu kayu atiung maglambayan, kekayu mumuna mipalkas itang maygit a atyu king kayayusan, mipalkas la ring amanung mangayap at dapat at pamirapat-rapat na ning balang katau kekayu. Salamat, salamat, ati ku lang siglungan ding pamanaral king abak a maranun, a e ku peitas, nune pa naman sinimpatya ku la ring balang katau, sa detang tinanggap ketang maging bulag, lunto ya sa karela ing masala a karela pang lambayan king karelang lalakaran. Salamat nang dakal at kaybat ati ku nang pagkalub ing atiu kapagnasan da ring kekayung kapatad o pengari king banal kung arapan. Kurendera, ume ka king atiung siping. Bayu ko ipalkas ding kabagayan a maygit kung katantu king kayang malayarapan, anti ku na pang parapat ing lunas. King aldo nga iti, king maging katlung aldo, karin ko ngan dalirayan, katanggap kaya, mataram la man anting amanu, nung makakayap la kaya, atiu pang kimaisulung ing kayang bie. O ini ing atiu, meyakit king bage a panamdam king alang kapiadyan. special. Uling ketang mayap nang anting akakit at daramdaman, metung yang kapalalanan ing ati yung merapat kaya. Wa, ini ing ipalka ku keka, ikit da man ding ati yung mangabiasa, dapot atin la pang e meungkal king kekang panamdaman. E ku no ati yung isaplala king katlung aldo, karin ku ati yung ilarawan keka. King maygit king gatpanapun, kaybat na ning pamanipun, kurindera, kua kayu at piragli ketang maygit a maging gagamitan yu karing animales a magpabukal kayu. Kuan. Itang kabulungan a magagamit potang ati kayung magpabukal. At kadwa, ing sabung-sabungan. Akwa. Ita, ati. Nung makananu ya ati yu king kekang pamisip, ya ing atumpuk mu king kanakung panalayalapan. King katlu, itang maygit ati yu pepagamit ku king aldo napun. Ayan. A peparapat ku king abubuk. Iabe-abe mu iti, at kaybat a dua katapal, danum a wagas, masakmal anting asin. Uling e ko pa ibigka ding bage ati yu akakit ku. Uling mabaya ing ati yu damdaman na. Dapot lihim king pusu, anti ku lang ipalka ing lunas king kasalukuyan. At king antibiotic, e me kakalingwan. Nung makananu yang mangidilu king gatpanapun a iti, angga bukas abak a maranun, at tuking bukas abak a maranun mu naman. Pinabeneda ne me ing antibiotic king metung a basito. Ikwa mu la. King gatpanapun ne ngeni. Uling panamdaman ne pu itang dapat ati yu kaya. E ya man laganas, dapot uling mikakala ya karing uyat, anti ku nang utlukan king bage ati yu kaya. Uling king ati yung buntuk, karin ya babie kapanganiban. Dapot yaku mu rin ing anting yayus ketang kapagayan a atyu kaya. Ikwa ne. Ika sinabi, maygit meng unahan king ati yung buntuk, itang maygit ati yung mitatagan, karin ya pa ati yung king katawan. Ipuru me a madalise ing ati yung buntuk. Bang magbaba a dugnas itang maygit ati yung makakumpun kaya. Ikwa mu la. Ika sinabi, at maygit man ikayung migpalka king bulag, keng ko ati yung mayakit, nung makananu yang paralanan ing tinggap yung pangabulag a bilang kasaup na ning ati yu migbulag-bulagan. Maging sabian ku neng iya ing migbulag-bulagan. Akakit na na la, dapot marayu la pa, maging urung sulung ya pa. Mataram naman pibatan mu la, uling ila ing makaligtas keka. Ikwa mu la, kurindera. Mipalkas la at mayakit la ring tune bulag king ati yu a saup na ning kekong kapatad. Oren ding dela ku, ing ati yung gatpanapun kekayu. Salamat nang ati yung dakal. Malampat la sa at marapat ing ati yu karela. Meyari ka ing ati yu king banal kung arapan. E wari ati ku nong pigkalub ing abak a maranun ning maygit a makapalka kaya. Simsiman ye ing ati yung maygit ing kamangakuan ku king ati yu karing kayanakan. Kayanakan na, kayanakan. Buntuk na ning matuang kakarinan, ninu la pata ding maygit a iniwaran ku king abak ati yung maranun kekayu? Nanu ya ing mayap ati yu na king pusu mu? E me ati yung pipiragnan, uling akakit ku ngan ing ati yu keka. E ka sa magaring sulung, uling ing kabagayan e matanggap ati yu keka. Nanu ya ing buri mung malampat na maygit king ati na kang katikalan king material, o buri mu nang ati yung magpinmi ka king espiritual? Adwa yang kabagayan ati yu keka. Angga me ati yung tatalanan king espiritual. Nung maygit ati yu meng tinggap, at ati da ka pang sibukan, migparada ka, maygit e matanggap. Uling king pangasubuk mu, migbili ka. Agus ya sa ati yung pusu mu ampong pamisip, uling maging tapatan king kekang malayarapan kaku. Ing ati yung sabian ku na keka, ketang bage ati yu pang misaksak, uling karing maging uyat, e yang laganap milulubanan king maging dayang mipalub keka. Akakua ne. Nung makanyan, panatilian mu, at talanan meng matalik, e kanting bibili, uling yang karapat-dapat ati yu keka. Salamat. Magsadya ka king ati yung katlung bukas, nung makananu la ding iniwaran ku, pidane-dane da na kayu. Uling keka, maygit kailanganan ning maragul ati yu king maging daya. Dapot atin kung maygit ungkatan a misaksak keka. Anti ke pang ipabalu king buntuk na ning kakarinan nung ninu ya iti. Akakua ne. Dapot ing malampat king ati yung aldo nga iti, itud me king nobenaryo, mayakit la ngan detang bulag nung makananu reng gampanan ing ati yung makasaplala a bilang pamanyawad mu. Ikua ne. Manibatan king alas 6, aldo bukas, angga king abak ati yu pamanyatang ku, maygit miganap-ganap ing ati yu mipagkalub keka. Aduan me pa ing keka, ing pamaglinis idane me mu naman, uling ing dinat ati yung arapan mu, pakalinisan me. ikwa mu na. Salamat ing antibiotic at kaybat itang maygit atiu yung danum a wagas, iya pa ing payakluk ku keka. Kurindera, atiu yung dimdam ding kanaku lunas a pigkalub king kekayung pengari. Salamat nang atiu yung dakal. Maygit ku rin ding kanaku pigkalub atiu kaya. At e la nanang matalik kusang lub a linapit ne ing atiu yung pamiwale-wale king pamiadua-adua lub king banal nang arapan. Miyari la ding kanaku, ing upaya at lugud ilulukub ke't babalutan da ka king tune a tutuki king kayang kaburian. Miyari la ding atiu ku keka. Buntuk, ume ka at piragli, bang ting upayang atiu mung ipabalu, manyawad kang kasaupan king kekang kapatad king aliwang lunduyan. Akakua mu la ing kasuyu na ning mamuntukan king kapatad na ning lunduyan a iti. Kabaluan me yan. Opo. Ipabalu mu kaya king katlung aldo, uling dadalamat itang ketasan nang daya. Maygit atiu kung bawasnan ipagkalub king pengari yu. Bang e ne misaplala karing atiu yung mangabiasa itang kasuyu na ning buntuk na ning kakarinan a kapatad na ning kasalpantayanan yu a iti. Salamat, atiu ing kanakung abisu keka. Meyari la ding mayap a kapagnasan na ning balang katau. Salamat. Salamat nang dakal, balayan a Betlehem. Maygit la man atiu king aliwa nang kamalayan ning balang katau. Mayap ko sanang ating kapagsadyan king kekayung sarili. Bang itang datang e ye kabaluan nung nanu ya bata, atin kong balung bagutan, uling mayap yeng isadya ing kekayung kasasarilinan. E ye sasanayan ing kekayung sarili ketang puntung oras nung maygit atiu ne, maygit aliwa ya ing atiung matikal kekayu. Magkang nung makananu, ikayu pa sa ing atiung manenaya king kayang banal a arapan. Tanda ing lugud at upaya, pigkalub ke atiu kekayu. Dapot bayu ku atiung gumulut, miglambayan atiu ku kekayu. Saingsing at daing na pa ning pepalawayan kung atiu ku king lagyu ku, ume na ka lele na ning batisan, lalaking atiu king kekang pangabulag king kasalukuyan. Salamat. Ume ka kening kanakung maygit, uling e ka atiu i Kristo a layu king maygit a banda keka. Ume ka. Ipalka me ing kekang pakaka at yaku a tira kang pakiramdaman. Ing dait ku nang ikusa, ing kasaupan, kapamilatan ku ning kekayung pagmura. Ing bista magkeke panitik ning kanakung kapatad, kesa ne king pung ning buku na ing e man ku megalpang sasabian ku, karing mangabiasa. Pakipanyawan ke pu sanang tapat lihim ing kareng pusu. Ala suyu, pupututan ko pa ing kekang amanu. Paimburisan mu ing e mu pa isundu king banal kung arapan. Atin ku pang maygit a sasasiatan ketang bage a kalakuanan na ning kekayung ibpa. Iya ing kinumpun anti kaniting bage, dapot e ne ati yung pepakamalan. Misip ka at magaral nung nanu ya iting maygit ati yu karing adua nang gamat, dapot ati yu neng e na pigsikapan liningap. Gagayu king tubud. Nung ing panyulitung mipagkanu, ita pu yang, iya pu balu ku mu pung kumbaga pu keng pangabie pamana. Kaya pu. Na, ing bista mat pung ini balu pepakamalan, sana pu, gagalang pu ito. Ing mabilas a salita, ing panyawad keng mapin karagdagan pu. Dapot, king ati yung kabiasnan a tela ku, king aldo mung napun pemanawad kaku. Maygit sa kaya ya ati yung mipalkas, uling ing maging dinat, maygit ne sanang alinis. Kabaluan mu anti karening bage, nung nanu la ring maging dinat, ati yu pa kaya. Wa ini ing ati yu a maygit ilarawan ku, ketang bage ati yu pa. E ya pa binang matutula, uling maygit pakikuanan yu sa king pamanyawad ning pusu yu, alang mipapalkas a amanu ati yu king kapanganiban. Dinan yu kung ati yu king papil at ati keng ipakit keka. Bang ati kang magpayapa king kekang kasasarilinan. Uling ati mung gagawan itang mayap ati yu kaya. Dapot banting upayang karing doktores ati yung tatalan, anti la man sinipsip, dapot maygit ye pang e kabaluan nung nanu ya iti, dapot ipalka ku no keka. Dinan yu kung maging papil at metung ketang maygit ati yu maging susulat. Wa man ala yu ing ati yu piyarapan, dapot ati keng limbayan, banting upayang ing kekang mayap a kapagsadyan, atin kung mayap a ipabalu keka. Dinan yu ku. Maging ipalka ke keka ing pangapabayu na. Ketang maygit ati yu king maging awakan, oreti, akakit mu la. Akakit mu la. Deting aduang apapakit ku keka. Makibat ka, e me kikimpunan ing pusu mu. Deting maygit ati yu a maging awakan ya pa. Dapot karening ati yu pakasikan king katawan laman, nanu la reti, ibigkas mu king kekang pakakit. magalo king kekayung katawan. Deta pung ausan dang ing material batu pu. Salamat. At kaybat king kayang pangababai, ati yu iti. Maging lakwan te karing batu. Keni kata maygit ume. King ati yu, king kayang pangababai, anti la pang binglad. Dapot itang pekaindu, atin lang maging indu ren. Akakwa mu? Makapimpin ya, ati yu mipapalkahan ketang maygit karing batu. Potang mikikiskisan la, ating maygit a makdas, lulwal maging daya. Akakwa me? Ing buring sabian, ketang ating kayakdasan, atin na naman tutubu. Lalaganap ya't manganak. Wa, ati yung mayakit ketang pangasipsip, lunto ya itang bage e yu dapat damdaman, matanggal ya man iti. Dapot e ku ati yung ipabalu pa keka. Mayap ne sang atumbuk ketang mayap ati yu keka. Ikwa mu na? Atin ngang mayap a kaparalanan nung kapagnasan nang kusang lub ati yu. Wa man ayayaus ne i Kristo king kayang pakakak nung marayu ne man anting dapat na, e la ati yung maramdam. Tapatan, sukdulan, gawan, ati yu marapat. Igagalang ku pu ing bista na kung makikaselan. Ing bista man kung maulit ku, pwede ku pung sabian kaya, king mabilug dang pamilya mu na king kasuyu na, na itang amanung makakayap kaya, bang atuki ke pu king lunduyan a iti. E me ati yung pabalung ituki me. Iya ing ati yung magkusa. Opo, aintindihan ku. Lambayan ne. Nung maygit king ati yung pepabandi na ning kekayung ibpa, king kayang mabibie a lalam na ning yatu, anti neng kimpunan king kayang gamat, metung neng lunas ita. Dapot anti yang migpabaya. Pepabusta ne't likwan kaya. E ne pigsikapan. Nung king material, nung maygit king pimamanan, anti neng lingapan. Dapot kung king espiritual, anti yang papil o maging imalan, ati yu e pakamal. Kanakung talasuyu, akakwa mu la ding ati yu keka? Opo. Salamat. Wa, ining kaywaran ati yu keka, pibatan mu ing ati yu keka mipalkas. Sa ati yu meng akabiusan ing bage a pigkalub ku. E me ati yung aplukan, pabusta meng lumapit ati yu king kasalpantayanan. Uling ing maygit, e na paulit-ulit, ing maging ipabalu ra, metung ya mu ing ati yung sasamban yu, ngarang sumabi. Wa, king ati yung metung, ketang dapat, miyayaliwa ku man tatak, nung pamagkulang king dapat, e kayu rin ati yung maramdam. Ikwa mu la? Salamat. Bang ala kang ati yung kapigaganakan, wa, balu ku, maygit yang pakamal king ati yu a kapatad yu. Dapot ati yu ing kekayu kapibabatan nung makananu yang ati yung ailungkut king kekayung aduang gamat. Akakwa mu la ding ati yung kabiasnan a tela ku keka? Akakwa. Nung makanyan, tinggap me ing kekang pangabulag, paralanan me nung makananu kang mipasalampa ing ati yu keka. Makanyan ya ing pamagaral, manibat ing abak ati yu ngeni, pagaralan me pa. Igagalang ku pu. Metung namu karagdagan. Kasaupan, bang mayari, pwede ku pung gawan bilang pigkaluban anyo ku pu ing kekong upaya at kalam karing kanakung gamat na kabud king talangke, king mabilis pung amanu, pwede ke pung galmangan panyawad ketang metung a ibpa. Atyu keka ing kaparalanan uling tinggap me ing pangabulag mu, gawan me. King kekang pangabulag, telaga me king kekang pusu na mipasalan ka pa. Ay sadyad me sa ing kekang pangabulag. Ikwa ne. Opo. Salamat. Babie ku ing ati yung kayaduanan mu, uling i Kristo, e ne man ati yung magkait karing taung parating mamaus kaya. Akakwa mu la. Opo. Salamat. Lerawan ke ing anti kaniting bage, bang miras man itang maygit ati yu datang, nanu ya mang mabayat, ay pabalu ra kekayu ring mangabiasa, atin kong mayap a kapagsadyan. Dapot, mayap me sanang ay talaga king kekang pangabulag a mitala karing adua mung gamat. Ikwa mu ngan, maygit lerawan ku la at pelastas king kekang pakiramdam. Uling deti, king kayang pangababai, ulitanan ku keka, dapot karetang aduang pagalo, maygit atin pang mimina. Uren, ding ipabalu ku keka ing ati yung kaurasan. E maygit tau ing kabiasnan, nune pa naman maging kekayung talataid ing kaurasan. Akakwa mu. Salamat nang ati yung dakal. King maygit man lihim a pamanaus mu, maygit lilimpak ku king kekang aduang gamat ing ati yu, awad mu ing banal kung arapan. Salamat. E ka ati yu maygit kanaku, dapot ala kung e liliwan kekayu, pakipanyawad ku ngan nung iti mipagkaluban nang lubusan pa kekayu. Salamat. Salamat nang ati yung dakal, uren ing kanaku kekayu. Salamat, balayan a Betlehem, nung makananu lang mipalkas ding amanung karagdagan manibatan king abak ati yung maranun, anti kaniting maging gatpanapun, anti karing anak a kayanakan a karelang tungkulan. Ing kalam at kabiasnan ati ke pang ipagkalub king karelang piyarapan. Bang ting upayang ikasulung da nung nanu ya itang dapat da pang isulung king karelang pamagaral, sasaliksik king kasalukuyan. Dakal la man ding kalupa lang kayanakan, dapot dakal la ding makawali a tutuki king ati yung pangmaterial. Dapot yaku naman mangaku ku, ing ati yu karela kapagnasan, maygit kasapda ku karing balang katau. Balayan Betlehem, oren ding kanakung lalakwan, ati yung amanu king ati yung kaorasan. Siglungan ku la ding amanung migkulang king abak a maranun anti kaniting kaorasan. Ba kanita pu, e ya pu milyari na ka, kanakung makati ya pu ing batal na, nung pu tengwanan na, ing malyari nga manatili ya king arapan nang Kristo. Uli na ing panakit ku pu, at panakit da ring dakal tau, ita pung ati yung makabili king batal, nung kailangan ya pu ipatay o di ito. E me pa ati yung papalkas. Opo. Yaku mu rin ing ati yung magpabalu kekayu. Ikwa mu na. Opo, yan pu, linawan ko rin po ba, ano ito? Ika pu, Ungkatan ku la rin potang miras na ing ati yung kaorasan, ati yung ipayabut na kanaku king magbaba ku kekayu muli. Opo. Salamat nang dakal. Oren ding kanaku a maygit ing pamagaral anti yang misuglung-suglung king kekayung mal a yarapan. E na ku atiyung maglambayan, parati yaku ing kasap yu, talataid karing kekayung mayap a kaburian, e ku atiyung malili, ding anggang matulid, ipagkalub ku lang atiyu kekayu. Salamat. Salamat nang dakal, oren ding kanakung lalakwan a amanu kekayu. Dapot ing kapagaralan, maygit lalakwan ke, nung makananu, king aldo yung daratang a bukas, iya ing maygit yung simsiman, atiyung pamagaral. Karing maging bini, alulto king kasalukuyan, atin maging masias, ating maygit mapipitpit, ating maygit a maging mura. Dapot ding atlung klasing anti kareti, nung ninu pa retang mapipitpit, pispisan, ila pa ing maygit a mitutubuanan. Salamat nang dakal, oren ding kanakung lalambayan king kaorasan, at iku migbaba libut atyu. A Dios pasibayu, ilalakwan ke kekayu ing lukub na ning pangaku, kalam at lugud, atiyu ipababal ku, at yaku ing atiyung mamalale parati kekayu, alang oras at kapinanditan, maging kukulait kayu mu king kailanganan yu ku, at iku maging siping yu. Yaku ya ing tubud ning pangaku, alat e liwa, Doktor San Rafael.